Kaba 2 or palo palo ke nos kuminsá bisa bo, paso tur dia nos por rèk tantu asina ki mi ta rabia ku nos tambe. Nos a kumpra un ora èkstra ayera, pero mi ta kere nos haña masha bon reakshon, pasobra nos ta tin un entrevista speshal pa asina nos papia riba henter e Aruba Music Festival aki. Nos ta papia riba dje, pero nos ta papia si, i mi ke bisa bo mesora, na hulandes nan ta bisa mosterd na de maaltijd. Paso ya kaba e lei a pasa, nos no sa si gobernador ta bai ta bai ta ok kuné, ku parlamento ta pasa un lei sin informashon, sin tin tur e stukkennan, ke men tur 21 parlamentario a disidí di trata e lei, i den kaso aki mayoria ta koalishon djesun, mep i Raiz, a trata un lei pa take care di Eddy Briesen. Nan no ta gusta ku nos ta bisa esei, pero esei e ta. Esei e ta. Bo sa akomodá Eddy Briesen pa 2,1 mion florin, anto awe, despues ku e lei a pasa siman pasá kaba, djaweps, awe djamars, e rapòrtnan di CAD a sali. Ta si parlamento tine, pero nos tine. Nos tine. Anto, mi ke pa bo komprondé, telebidente, oyente, ta basá riba e kartanan aki, e rapòrt di CAD, a kuminsá e kaso den korte ku Eddy Briesen a pèrdè den korte di promé instansia, pero ku remarkablemente nos a pèrdè den hoger beroep, pasobra obviamente e mesun minister e tempu e manda karta a bisa no, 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 no persiguí Eddy Briesen pasobra e ta mi amigu. Anto awe nos ta puntra dikon nos tin ku paga 2,1 mion florin. Pero niun hende, ni e parlamentarionan nobo manera Raymond Kamperveen i Misha Raymond di Raiz ku ta e partido di integridat, no a kuestioná pa nan mira rapòrt di CAD, pa mira di unda tur e koki kuminsá. Kiko pasa? Ken ta Lito Fanelli? Dikon nos mester a par'é? Pero nan a trata e lei nan vota for sí. Anto rabia ku enfoke pasobra nos no mag kuestioná. Nos tin ku lèg nos meer erbij neer di loke gobièrnu hasi ku nos sèn. 2 mion, ta kuantu ta 2 mion? Abo ta pag'é, ami ta pag'é trankilo. Si bo tin sapato kòrá bo ta paga dòbel. Asina kos ta bai ho. Pero mi ta mira kinan i mi ke les'é pa mi amiga Misha, pasobra ta rabiá kada bia ta traha video hinka nos den dje, pasobra e ke mustra manera e ke hunga ku mi integridat. Awo, Misha ta un sikólogo. Ami no por mi no por siña Misha nada di sikologia pasobra el a studia. El a studi'é i e ta bon den dje, mi ta imaginá. Mi no ta su pashènt, pero mi ta imaginá ku e ta bon den dje, tempu ku e ta traha na respaldo. Pero di polítika, Misha, bo no por siña mi nada. I mi ta kere mas bien ami por siña bo. Pasobra tempu ku ami ta bezig ta trahando e trabou aki i handle ku polítikonan, ainda bo ta den banki skol. Pero laga mi lesa pa bo kinan Misha un rapòrt fechá 16 di mart 2004. Rapòrt di Centrale Accountantsdienst. Bo konosé e departamento ei? E ta firmá pa Dòkter Andres AMC Hoveling, RA. RA, Misha, ke men Register Accountant. Suponé ku ta un hende ku dos plak di skol, no? Un RA, un Register Accountant. No bisa Misha p'esá. Pero no brua, no ta sikólogo, sikólogo e ta. Ta un RA a traha e rapòrt. Anto e RA aki, Hoveling, ta bisa na 2004, mi ripití e fecha, 16 di mart 2004. Misha, kalke dia bo ta interesá bo buska e rapòrt, e ta rapòrt number CAD 2004.04. Bo por chèk e, Misha. Anto na punto 5.3, ora ku nan a chèk ata, na 2004, no? So papia di 19 aña pasá, e nan tin na 5.3, nan tin un parágrafo ku ta papia di Aruba Music Festival, voorheen Festival de las Américas. Ah, bo ta kòrda, tempu bo ta mucha, pero nos a handle e kaba. Bo ta komprendé? Anto ta bisa asina aki, Misha, skucha bon, si ta na hulandes. Het land Aruba heeft een overeenkomst afgesloten met Lee Tofanelli en Associates, LTS, voor het organiseren van het Aruba Music Festival. LTS zal het Aruba Music Festival van 2002, 2003, 2004 en 2005 organiseren. De commissie Aruba Music Festival is echter verantwoordelijk voor het financieel beheer. Mas leu, e mesun CAD ta sigui skibi. De commissie Aruba Music Festival heeft op 23 oktober 2003, net dia mi mama ta hasi aña, 23 oktober 2003, een afrekening ingediend van het festival van 2002, dat gebaseerd was op het conceptafrekening van LTS. LTS heeft op 9 december 2003 een financieel rapport ingediend van het Aruba Music Festival 2002. Onze bevindingen zijn als volgt. Skucha, nos bevindingen. De afrekening van Commissie Aruba Music Festival en van LTS is bijzonder laat ingediend bij ATA Aruba. Het Aruba Music Festival 2002 heeft 1.225.964 gulden gekost, inclusief de 1.170.662 dat het aan LTS is betaald. Dat is circa 5% van de totale kosten van goederen en diensten van de ATA. Het is ons niet duidelijk welk doel met het Aruba Music Festival wordt nagestreefd. Er zijn immers geen concrete meetbare doelstellingen. Ta mi ta papia, Misha, esaki ta CAD ta manda bisa. Ta bolbe lesa un pida pa bo aki. Er is geen betrouwbare informatie over het aantal bezoekers omdat er geen sluitende administratie is van de verkoopkaarten. De facturen van andere bescheiden van de gemaakte kosten zijn niet aanwezig. Wij hebben van de commissie Aruba Music Festival vernomen dat LTS het niet efficiënt vindt om de originele bewijsstukken naar Aruba te sturen. Met andere woorden, de kosten zijn niet door de commissie Aruba Music Festival gecontroleerd, maar de commissie heeft wel een afrekening ingediend. We zijn van mening dat de financiële sturing en beheersing van de Aruba Music Festival ontoereikend zijn. De financiële verantwoording kan niet worden onderzocht vanwege het ontbreken van de bewijsstukken. Esey ta na 2004. Awor bon Misha, na 2001 mi a pasinta, ya na 2002 tin Aruba Music Festival caba, cu e compania ta wara Eddie Briesen bira minister pa haya su contract. Anto esaki ta e esaki ta e carta mes mes cu a conduci e caso den corte. 2002 nan a cuminsa. Na 2003 caba CAD check, na 2004 ta manda bisa den aki para e cos ey. Na november, 11 di november 2003 e rapport a traha. E carta ta manda na maart 2004, pero e rapport a traha 11 di november 2003. Ke men despues di e prome dos nan caba, CAD bati bel bisa ey, e koki no ta bon. Awo, Misha, den un karta di 22 di januari 2010 ku abo no a presentá den Parlamento, bo no a les'é, bo a grita voor sin sa pakiko bo ta grita voor. Bo a grita voor pasobra bo a haña opdracht pa grita voor, pasobra bo mes no tin un opinion. Anto, mi amigo Kamperveen, ku ta traha na DIMP, ku tabata traha na, of ta traha na Belastingdienst, pero ta ter beschikking di politica momentáneamente, tanten ku Raisa den gobierno, Ku ta supose ta un gai ku sa di maneho finansiero, ta na belasting e ta traha, i mi a komprendé ku e ta bon studiá. E mester por komprendé e karta aki. Un karta ku nan ta papia di rechtmatigheid overeenkomst van Lee Tofanelli and Associates. Un karta di 22 di januari. Atenshon Misha, ons kenmerk di e karta ta CAD 2010 009. Por bo busk'é si kalke dia bo ta interesá. Awor mi por bai lesa ful e karta, pasobra ta un karta di un, dos, tres, kuater pagina. Pero m'a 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 onderstreep algun ku mi ta kere ta bale la pena pa abo. Pasobra mi no ke bo bai tras di Mike de Meza, mi no ke bo bai tras di Ryson do Nascimento, tras di Otmar Oduber, tras di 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 Berlies di mep, tras di Misha di Raiz, tras di Marisol di Mas. Mi no ke bo bai tras di Miguel Manzur di Accion 21. Mi ke bo bai tras di bo mes a base di hechos, facts. Saka bo mes un konklushon. No bai trae Patrick tampoko, by the way. Pero ami ta e komunikador. Aki rato ta riba bintikuater ora bo bo mes download e pasobra e parlamentarionan no tine. Anos tine. Ta pero ta p'esei bo ta mira Enfoke tur merdia. Pasobra bo sa ku aki tin kos. Aki tin skondementi kos. Aki nos ta publiká kos. Ke ta bon, ke ta malu, esaki ta bèrdat. In ons rapport van 8 maart 2005, kòrda bon, e koke kuminsá na 2002. In ons rapport van 8 maart 2005, rapport CAD 2005-09 inzake het onderzoek bij de Aruba Tourism Authority naar de kosten van goederen en diensten van de middelen van 2003, hebben we gesignaleerd dat er omissies waren in de interne beheersing van de kosten van het Aruba Music Festival en de naleving van de overeenkomst van door Lee Tofanelli en Associates. Sea dei ta papia aki. Tambe bisa bo Misha prome bo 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 buska un paskel den e koki. Esaki ta firma pa Richard Bertrian, waarnemend directeur. Trae su nomber Misha e tin un RA. Ku mi konosementu e RA ke men register accountant. Esei ke men ku e Richard Bertrian aki e sa di sifra. Ta un gai studiá den sifra. Ta ken ku ta polítikamente nombrá? Un RA ta skibi e karta. Anto mas kaminda ki e ta skibi, De artikelen 25 en 26 van de Comptabiliteitsverordening zijn hierbij wederom niet gevolgd. Wij hebben op 13 november 2006 in ons rapport CRD 2006-44 nogmaals gesignaleerd dat er omissies waren in de interne beheersing van de kosten van Aruba Music Festival. Ke men ta bisando bo bo gobierno tempo di mep di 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 Eddie Briesen ku bo no konosé den politica pasobra ta for di politica prome ku abo drenta politica pero sea dei ta manda bisa Eddie Briesen tempo i kaba hermano bo no ta kumpli ku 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 artikel 25 i 26 di comptabiliteitsverordening. Oké. In ons rapport van 3 juli 2009 kòrda bon awor mi a bisa bo rapport di 2004. Na 2009 na bolbe traha un rapport. E, e, Misha, pa ora bo buska e rapport, so mi tine, e ta CAD 2009-14, esei ta e kenmerk di e rapport. Nan ta skibi lo siguiente, Daarher, daarbij hebben wij geadviseerd om de Aruba Music Festival te stoppen. CAD ta bisa Eddie Briesen para e fiesta ku bo ta bezig kuné. Dikon? E ta bisa lo siguiente, De directie van Aruba Tourism Authority heeft meerdere keren in 2008 en 2009 de voormalige minister van Toerisme en Transport geïnformeerd over de structurele niet-naleving van de overeenkomst door Lee Toffanelli en Associates. Mm-mm. Bo ta skucha, Misha? Nan a manda bisa Eddie Briesen para e contract. Paso ata ta bisa Eddie Briesen, Aruba Tourism Authority, ata, Mirna Jansen, ta manda bisa Eddie Briesen para e contract cu aba firma paso Lito Fanelli no ta cumpli cu Aruba. Ta nos ta papia, Misha. Sea dei ta skibi karta ku bo mester a lesa promé bo grita voor. Promé ku bo hinka Aruba den debe di dos miyon. Abo tambe hinka Aruba den debe. Abo i dje dies otro di bo koleganan. Pasobra djesun a vota voor. Mas leu sea dei ta skibi. Voor zover ons bekend is, Directie Wetgeving en Juridische Zaken niet benaderd voor advies over de wijzigingen. Directie Wetgeving en Juridische Zaken, DWJZ, heeft althans geen documentatie daarover kunnen vinden. Evenmin was de directie van de ATA bij de totstandkoming van de overeenkomst betrokken. Bo ta lesa? Ta Eddie Brinson su so ku su so skibi koki. Su so ku su so traha un kontrakt sin bai wetgeving ku ta departamento hurídiko di gobièrnu i sin bai na ata ku ta ekspertonan den henter e materia di turismo na Aruba i ku nan ta e outoridat di turismo. Nada. Nada, nada, nada. Laga mi lesa un pida mas. E ta bisa lo siguiente, Gezien de geraamde kosten van de overeenkomst, 6 miljoen 120.000 gulden diende volgens artikel 25 van de Comptabiliteitsverordening een openbare aanbesteding plaats te vinden. Er heeft geen openbare aanbesteding plaatsgevonden en voor zover ons bekend is, daarvan niet bij de ministeriële beschikking afgezien conform artikel 26 van de Comptabiliteitsverordening. Gewoon 6 miljoen Eddie Briesen gewoon firmé in PD. In PD pa pa tin un destaho públiko manera lei ta preskribí ora bo pasa shen mil florin. Anto kinan e ta bin pa por si akaso bo ta duda, resumerend, ke men laga nos resumí tur komo a bisa bo kaba, resumerend, de overeenkomst van 1 oktober 2008 met Lee Toffanelli en Associates is volgens ons in strijd met artikel 25 en 31 van de Comptabiliteitsverordening. CAD ta bisa. Awor pa e pastor Berlis ku a bin lesa un ko di OM pa mi, i ayera Otmar Oduber ta bisa nos e no a entrega keho na Ministerio Públiko. Ta ken a keha Eddie Briesen anto? Mep? Mike de Meza? Ken a keh'é? Pasobra Otmar ta hura e no a entrega niun keho. Pero CAD, CAD den su karta 22 januari 2010, CAD ta skibi, skucha, Eventueel kan kan dit via een strafrechtelijk onderzoek wel worden nagegaan vanwege de ruimere onderzoeksbevoegdheden van het Openbaar Ministerie. Nan mes ta bisa, entrega keho kontra Eddie Briesen, pasobra tin un koki nan ku OM por investiga mihó ku nos. Nan tin mas outoridat i poder. Tambe nan ta skibi, Bovendien zijn tot op heden de afrekeningen van Aruba Music Festival die door Lito Vanelli en Associates Incorporated moeten worden opgesteld niet allemaal opgesteld zijn en de wel opgestelde afrekeningen niet afdoende gecontroleerd. In onze rapporten over de kosten van de ATA hebben we steeds gemeld dat wij onze, onze twijfels hadden over de doelmatigheid van de kosten die gemaakt worden in het kader van de Aruba Music Festivals. Voor, vooral de kosten die aan Lito Vanelli en Associates worden betaald. Bo ta scucha? Anto na final, Richard Bertrian ta skibi na final, Wij geven in overweging om juridische advies in te winnen over de mogelijke civielrechtelijke aansprakelijkheid van de voorgaande minister van Toerisme en Transport als ook van u indien u uitvoering wil geven aan de overeenkomst. Esei ta un karta ku nan manda pa Otmar Oduber, bintidos di januari 2010. Ke men CAD ku ta manera e polis di gobièrnu, di ministerraad, di e minister ta bisa e minister nobo, Ruman, si abo mester sigui e kontrakt di Eddie Briesen, laga mi lesa di nobo pa mi amigonan komprendé, Wij geven in overweging om juridisch advies in te winnen over de mogelijke civielrechtelijke aansprakelijkheid van de voorgaande minister van Toerisme en Transport, als ook van u, indien u uitvoering wil geven aan de overeenkomst. Firmá pa Richard Betrian RA, waarnemend directeur. Awo, esaki ta e base dikon a stòp ku e kontrakt di Aruba Music Festival. Anto bo ke splika mi, bo por splika mi ku un parlamento di Aruba, 21 miembro di parlamento, pero djesun a vota voor, ta bai den un reunion di parlamento i ta aprobá pa nos paga 2.1 miyon na e kompania pa nan no persiguí Eddie Briesen. Pasobra p'esei nos ta hasié. Pasobra si no dikon mester a bai Staten? Mester a bai Staten pakiko? Nos ta bai Staten pasobra nos hasi un nos a hasi un eror, anto nos tin ku korigié. Anto e eror di Eddie Briesen ta kosta abo, ami e 2.1 miyon florin. Anto parlamento ta pas'é sin ke le kede nada por dentro. Gewoon pas'é. Anto misio ta bisa, si, pero ta presupuestá. E ta presupuestá ke menos sinku djis pag'é. No, Misha. Abo a legalisá un echament di baina di Eddie Briesen. I mi ta bai keda kòrda bo esaki tanten ku abo ta den polítika. Pasobra abo ta bin ku e boka di mas grandi, pasobra bo ta mas sabí. Segun bo, bo ta mas sabí ku tur hende. Tur hende bo bisa bo nada, pasobra, no, ami ta lesa ta dos lei ta pará den e, ta dos kos ta pará den e lei aki. Shon, ta djaki ta bin. Kon bo por a pasa un lei den parlamento sin lesa e karta di CAD? Esaki ta e grondslag, esaki ta e base, esaki ta e fundeshi di e kas ku bo a traha djaweps ultimo. Anto awor ku mi ta les'é den enfoke, awor ku bintikuater ora ta sak'é promé, awor tur hende bai bisa, Hesu, pero ta dikon nos no haña esaki ter inzag? Ta p'esei shon eksperto parlamentario bo no por trata un lei tanten ku bo no tin tur e E e bij e e bijbehorende stukken. Bo no por pas'é. I awor ku bosnan a libra Eddie Briesen, bos a libra Glenbert Cruz tambe? E pobrecito ku keda paga su miyon. E e si e si ta keda pèrdè tur kos pa nos akomodá Briesen. Ke men den mep, bo tin mep i bo tin mep. I depende kon mep bo ta, nos ta libra bo òf òf nò. Un situashon fastioso, mi no ta bay dediká hopi mas tempu na e koki pasobra e ta duna hende strès i den hopi kos mi no tabata i mi no ta di akuerdo ku Otmar Oduber, pero den loke el a bisa ayer mi sí mi ta di akuerdo kuné. Ta un lástima i e ta preokupá mi ku Parlamento di Aruba ta aprobá 2.1 miyon pa un eror di diesnuebe aña pasá i no solamente tur polítiko, avp tambe awoki, ta para bati man ku mep pa nan apsolbé Eddie Briesen, pero tur gremio tambe. Kamer van Koophandel semper nan tabata ketu, awor nan ta ketu. ATIA, kende nan papia riba e tema aki. Sindikatonan. Boso ta bringando pa prestatie management, aki nan 2.1 miyon a bai, boso keda ketu. Ta ok toch? Ahata ta ketu, ok. Boso pera 2 miyon, ta ok. Awor ta keda enfoke so pa kritika, pasobra ta manera parse si no si nos no hasi trabou di oposishon, no tin oposishon na Aruba lamentablemente. Tur hende ta depende riba nos. I ora nos hasi e trabou ku tur hende tin ku hasi, anto e ora nan ta rabia ku nos, anto e ora nos no ta haña stul pa sinta, e ora nos no ta haña invitashon pa nada, pasobra nan ta rabiá. Pasobra e enfoke ta mal informá. Teki, den bo stoma, Misha, den bo stoma, a ta mal informá aki. A ta mal informá. Abo a pasa un lei sin lesa loke CED a bisa di henter e fiesta aki. Henter e koki di Aruba Music Festival ta un scam di prome dia caba. Niun aña nan a cumpli cu loke nan a primiti ata. No a bin e turistanan, no a drenta inversion cu Aruba tin mester, nada. Nos no ta haña cuanto nan a bende, no, nada. Nos tin cu gewoon duna nan, nan a bahe na seishent mil dollar y despues sinkoshen mil dollar pa aña, Eddie Briza hise na ochoshen sinkuenta mil dollar. Contra advies di ata. Ata ta bisa e minister, nos no tin placa pa e koki, e koki no ta sirbi, e no ta trece nada pa Aruba. Anto Eddie Brice ta firme tog, despues di eleccion. Pasobra no tin fecha, si ta ingeboekt di un caminda, bo por pone ki fecha cu bo ke. Normal bo ta firma un contract, bo ta pone un fecha, bo ta firme, bo ta bo ta presente, bo ta bo ta belegge na bid, Bureau Interne Diensten, nan ta duna un registratienummer, Aki shen aña bo por bai bet i bo ta mira tal fecha nos a presentá e kontrakt. Un tin un tin un tin un MB? Misha bo ta kere ku bo ta saka seis miyon sin un MB? Bon bai Staten, bon hasi destaho públiko, e no ta presupuestá niun kaminda, niun hende no tin e kontrakt, ata no sai dje, wetgeving no sai dje, e meun bureau di minister no sai dje. Anto abo ta aprob'é. No, ta prensa, ta enfoke, ta esun ku ta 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 hasi fastioso, ta stroba nos di di yuda mep hasi un koi korupshon di dos punto un miyon. Mi ke men Eddie Briza daña ful su nòmber na final di su karera, ful su nòmber, ful su imágen, un hòmber ku mi tin hopi rèspèt p'e, mi tabatin. Ful na final, ora ku bo mester a bai ku penshun kaba, ta p'esei ora bo tin ku bai ku penshun bo tin ku bai. Pasobra si bo keda meimei bo ta kore risiko ku Ta sali un spirito for di kashi ki nan a ta sa no sali un spirito ta ta henter e monster club a bin afoki hermano y a taba wo investigacion penal contra bo pa un echament di baina cu bo yu na Santa Rosa mep me keha bo y awoki mep ta purba defende bo pasobra esaki ta dal mep duro anto Misha di Raiz cu ta e partido di mas integro di mundo ta sali defende tambe anto bin kere ke ta bay bente riba nos no Misha ki banda bo ta bin. Aki banda nos no ta diskutí politik ku hende ku no sa di politika. Ta awor bo ta pas komo bei kijk. Kiko bo sa? Kiko bo sa di Lito Fanelli? Bo ta tei anto? Bai i bai un Aruba Music Festival na 2002, 2003? Bo tabata na Aruba, bo ta studiando. Anto awor bo ke bin hunga ròl hasi manera un koko bo sa di ki bo ta papia. Niet goed. Pero den otro informe. Mi tin ku bisa bo ku Atia no a bisa nada riba e Music Festival, pero sí nan ta preokupá riba e BBO aan het grens. Manera ta konosí oyente, gobièrnu a pasa un kambio den nos sistema di impuesto i nan a subi e BBO di 6% pa 7%. Esei ta drenta na a drenta na vigor dia promé di yanüari 2023. Pero en bes di hasi tur kos mesora, Manera un bon rubiano, bon gobierno di Aruba, nan ta pas'é manera salami, pida pida. Ke men, e ora di BBO a subi di seis pa 7% en januari, anto e ora di prome di juni, si mi ta ekiboká, despues di seis luna, e ora ta drenta na vigor kobramento di BBO aan het grens. Esei ke men ku tur hende ku kumpra algu afó, manera bo import'é, bo ta paga bo import duties i bo ta paga BBO mesora. Antes bo ta paga BBO ora bo bend'é. Como comerciante. Pueblo no. Ke men si ami manda bestel un iPhone fe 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 Miami, mi manda buske ku e-post bin Aruba, ora ke drenta mi no ta paga BBO. Ami ta gewoon paga invoerrechten so, kla. Pero si por ehempel Crown importa e mesun telefon, e tin ku paga BBO ora e bendé. Ke men Crown by nature ta mas karo ku si ami bestel e direct. Ta un situashon ku komersio hopi aña a hañ'é un tiki scheef pa loke ta esei ora hopi hende ta skohe pa bai kumpra kos afó pasobra nan ta hañ'é mas barata. Dus e ora entrante yüni tur hende, ami tambe, abo tambe, Juan Pueblo ku Importa kico ta bo bay afo cumpra un cos, ora yega Aruba bo ta paga invoerrechten y bo ta paga BBO mesora aan het grens. I pa e komersiante tambe, ora e importá kos, ántes bo ta importá kos bo ta paga invoerrechten, anto dia bo bende e selular, e dia e komersiante ta bai paga BBO. Entrante yüni no. Entrante yüni bo ta paga BBO ora bo import'é kaba. Ku bo bend'é òf no ta bo problema, bo tin ku skite voor na gobièrnu e BBO. Kimen e ta bai traha riba e situashon finansiero, yam'é na ingles e cash flow, di negoshinan, vooral negoshinan, manera nos ta negoshi di servisio, nos no ta bende un produkto, pero negoshinan ku ta bende produkto, un supermerkado, un un negoshi ku ta bende produkto elektróniko, awo ta paga ora e bende, si e no bende no ta paga BBO, pero awo kin ta bisa no, bo ta paga for bo import'é, ke mei ora bo por importá hopi pasobra bo plaka ta kaba, pasobra bo tin ku schiet gobièrnu for. Anto Atia ta preokupá pasobra e tin ku drenta na bigor na yüni. Awor nos ta na mart, keme aprel, mei, yüni, aki tres luna. Niun hende un ta papia nada di BBO aan het grens. Tempu un ta bin afó, ministro di fiansa no ta papia nada di finansa, solamente ta papia di kultura, e sa tur kos di dande i karnaval i deragai. No puntr'é di finansa pasobra tur hende ku ke sa papia di finansa ta papia ku Nilo Swan òf ku Evelyn Wever Croes ku ta esun ku tin último palabra di finansa na Aruba i e ora Xiomara Maduro ta hou un kara. Un kara pa e bai hasi kabei, hasi bunita, anto ya, esei so. Pasobra di finansa e no ta papia. Anto ATIA ta preokupá ku aki tres luna e lei nobo di BBO aan het grens ta drenta na bigor. Pero niun hende ta papia di dje. Awo kaya ta papia, hallo, ta ami ta bisa. Kaya ta papia, skucha bon, no ta ami, kaya ta papia ku CFT i Hulanda no ta kontento ku minister Dushi Dushi no a introdusí BTW in januari. To Dushi Dushi a bisa hulandesnan, nee, we doen het volgend jaar, in januari 2024, un aña promé ku elekshon. Tremendo politico bo ta. Den pito final di bo carera den eleccion bo ta bin un BTW pa bo masacra e pueblo aki mas ainda. Pero en todo caso caya ta papia cu Hulanda ke pusha BTW ainda e aña aki na juni. Nan no ke warda prome di januari 2024. Un tambe ta bisa caya ta papia. Odo cu ñu'e ta papia di finansa kisas ta berdad kisas no ta berdad pasobra ñu'e ta papia tog. Anto esei segun mi ta problema ku niun hende ta papia di BTW, BT, BBO aan het grens, paso de facto, señores comerciante, bo ta kere dem ta bai hasi su esfuerso pa bai educa tur hende kiko ta BBO aan het grens pa kustuma kuné den tres luna pa introdusié prome di juni, anto despues di seis luna, Prome di januari 2024 nos a cambia tur cos atrobe bay na BTW. Minister Dushi Dushi ta ki desaster bo ta haciendo cu finansa di Aruba. Bo sa kico bo ta bezig cune? Bo bo ta comprende ki bo ta bezig cune? Bin cu BBO na grens awo na juni anto na januari bo ta bay BTW. Anto pesey Hulanda bisa no, pasa tur cos awo un solo dolo. Pasobra claro Hulanda sinti dolo, nan ta leu aya. Aki nan no sin cu biba ki dolo akinan pasobra ora e pasa. BTW, BBO ta bira BTW, e ta hasta fácil, difícil pa bo splika. Ami por splik'é pasobra mi ta studia den leynan fiskal. Pero niun hende ta splika'ne tampoko. Esunnan ku tin ku splik'é, ta keto. E ministro no ta papia nada, minister president no ta bisando nada al respekto. Bon, e ta biahando siman aki tambe, meskos ku mayoria minister. Anto e ATIA awe a bati alarma na unda ku mas pueblo ta skucha. 24ora.com. Señor Henriquez konta mi, kiko ta bo Nos a dolor? manda un karta ku kuater, eigenlijk tres gremio i i KVK tambe. Nos a manda un karta pa minister di Finansas i Kultura pa ya bisa nos preokupashon ku nos no a skucha nada ainda, no ta tin seshonnan ainda ku stakeholders. Den e karta aki tambe nos a puntra pa si tin un konsepto di e lei. Manera abo sa por ta pueblo no sa e ley aki na 2020 kier a introduci a caba. Ta tin un concepto na parlamento 6 di maart 2020 nos tur sa djes 3 di maart corona drenta den dus nan a wanta e ley. Dus nos kier a wak ki con e concepto a cambia door cu tin mas BBO a bin e aña aki per 1 januari. E ley aki manera nan a bisa na december aña pasa Mester ta trade in, dus den efecto 1 di juni, manera bo bisa, nos ta mit casi final di maart y ainda nos no a scucha nada over di e ley aki. Dus p'esei e preokupashon di nos banda ta, un, nos kier ta mas aktivo envolví den e lei aki, nos kier un konsepto di e lei pa nos por mustra nos ekspertonan, e ekspertonan e ora por bestudeer e lei pa wak ki efekto di bèrdat esaki tin i lo bai tin pa nos nos komersio. E doel, e meta di nos ta pa e no afektá muchu. E BBO aan de grens ta un manera pa nivelá e playing field, manera nan ta bisa na na Aruba, pero tambe ta un manera pa pa kaha di gobièrnu haña mas cash flow promé, pero e no mester tin un efekto pa subi preis ainda mas na Aruba. Por p'esei nos kier a puntra tòg atrobe si tin un konsepto di lei kla òf algu ku nos por kuminsá wak komo gremio, laga nos ekspertonan wak esaki pa duna nos advis pa ora tin seshonnan informativo, manera den pasado hopi bia e sekshon seshon ta un seshon informativo unda nos por duna ya feedback pero no hopi bia no tin hopi tempu pa duna e feedback òf no tin un lei pa nos por mira kiko tin den e lei. Despues ei ta ya e suplica pa nos ta pa wak ki dia esaki por por pasa mas lihe posibel eigenlijk. Nos a haña un email si di Minister Maduro, nos a haña el ora nos a manda e carta, el a bisa nos cu e concepto lo mester ta cla rond di fin di maart, dus ban spera cu e ta keda cla na ora y despues di esey nos ta bay haña e sesionnan cu stakeholders. Atrobe e no a konfirmá si no si nos ta bai haña un konsepto di e lei pa nos por prepará nos mes promé ku e stakeholder sessionsnan i si ta bai tuma e feedback di nos banda tambe pa hasi algun kambio den e lei. Dus esei nos no a skucha ainda. Nos ta spera di hasi esei mas lia posibel. Si nos tin komo ATIA nos tin un meeting ku direktora di Departamento di Impuesto Gescheduled otro siman, pero esey ta mas bien pa parti di e cambionan di ley cu a pasa awo per e januari cu e BBO cu a subi y e otro medidanan cu ta tin den e ley ey y pa nos pa nos addresseer e preocupacion cu nos tin dor dor cu tin hopi incertitumbre den mercado awo pa cu e ley di BBO nobo vooral algun algun di e aspectonan nobonan cu a bin den e ley cu ta e directeur groot aandeelhouder, tambe e verzettingsregeling cu tin. Dus esey nos tin un meeting otro siman cu Departamento di Impuesto, nos spera ta bay ta un meeting hopi fructifero, pero tambe nos a bay adresera e ora e parti di BBO aan de grens pa wak con leu esey ta, pa nos tambe por tin tempo pa duna nos feedback. Mi ta kere manera bo a bisa ta deja vu, aña pasá nos a wak ku diestres di dezèmber e lei bai parlamento i el a wòrdu aprobá den un par di dia, den un tempu rèkòrt. Tambe aña pasá nos tabata papiando mas over di un BTW ku ta tin e parti aan de grens tambe. Dus e parti aki atrobe e nos kier hasi e mas lia posibel paso tres luna ta kòrtiku. Tin ku bai kambia e sistema, tin mester tin IT sistemanan ku ku aduana tambe dor ku e ta bai ta na frontera. Dus tur esei nos ke sa kon esei ta bai traha i kiko presis e BBO aan de grens ta bai enserá pasobra den e lei bieu nan ta papia di handelsgoederen I pa no bira muchu tèknika, technical, handelsgoederen ta ora bo importá un produkto i bo bende mesun produkto. Dus fe ora bo kambia e produkto riba un òf otro manera, bo no tin, bo no tin e règt di aftrekrecht meskos ku den un BTW. Dus esei tambe ta preguntanan ku nos tin, vários pregunta i ya, manera, manera aña pasá tambe nos ta kier ta mas involví mas na kuminsamentu. No traha un lei, un konsepto, despues djis informá nos over di esei pa despues nos trese feedback i ya, mayoria di e feedback no wòrdu tumá. Algun kos a wòrdu tumá den e lei aki, pero mayoria di e feedbacknan no wòrdu tumá. Di nos banda si nos ta kere ku e BTW ta bai ta un sistema mas mihó pa Aruba i nos a spera ku den futuro esaki tambe ta bai bin den efekto. E BBO na grens ta un inleiding, un pleister, un ratu pa un BTW systeem y nos a spera esey ta bay bin pasobra un Aruba ta un isla chikito nos merece un un sistema di belasting cu ta hopi mas facil y y simpel pa nos pueblo. Esey pues ta señor Herrick Henriquez, e ta director di Aruba Trade and Industry Association, ATIA, y e ta bisa bo cu nos ta cinco pa diesdos. Tres luna pa nos introduci BBO aan de grens, dat is un drami, aan de grens, despensa mi. Anto tres luna falta, niun hende ta papia nada ruman. Ta mane kos. Ku na mei, un siman promé, boso ke eduká pueblo kon e koki ta bai di BBO aan de grens òf ki dia? Paso promé di yüni tin ku drenta na bigor. Òf bo tin ku sali bisa, ey, Hulanda no ke, rumannan, hala fa mara, nos ta bai introdusí BTW awoki na mitad di aña. Bo tin ku bin bis'é antono. Pero bo keda keda. Òf bo tin ku bisa boso kiko, nos a konvensé Hulanda, nos no ta introdusí BBO aan de grens na yüni, nos ta want'é, anto nos ta bent'é BTW ta bin promé di yanüari 2024, wak bo kaya pasobra tur kos ta bai subi ku 17, 18 ta kuantu por siento ta bai bira. Bo tin ku sali papia si. Bo bo keda keto. Silensio no ta un opshon den e momento aki ku nos ta na Aruba. Un hende tin ku sali, un hende tin ku papia. Papiando di Atia, ya nos ta atende tur e problemanan mesora. Atia huntu ku Ahata tambe segun mi, si mi no ta ekiboká, si mi mira un bia Ahata tambe, señora Tisa Henriquez a papia riba e tema aki, ta e tema di e prijs di awa i koriente. Ora ku minister Glenbert Croes a anunsiá oumento, el a usa e palabra temporalmente i ku asina ku e prijs baha, Ku web tambe lo bah'é, pero awor bo bah'é paso web a koba den tur su reservanan ke men awor e prijs a baha, pero abo ku mi ta pagando hopi. Dikon? Paso e mesun gobierno a para señor Koolman, direktor di web, honor al bèrdat, mester bisa A, mester bisa B, ora ku señor Alfredo Koolman di web a Oumentá prijs di awa i koriente, gobièrnu a fluit bèk, bisa no, abo no por. E ta bisa sí, pero mi ta manda karta, boso no ta kontestá, nan di no, abo no por. Abo no disi riba tarifa, nos ta gobièrnu, ta nos ta manda. Nan a bolbe wara tres, kuater luna òf ta sinku promé ku nan a oument'é. Awor tur e lunanan ei, web a keda koba bai den rood. Anto e lendersnan, kiko ta lenders? Esunnan ku a fia web plaka. So web a tin placa fia masha bon na AIB, pero gobierno bai haci cu shouro, cambia e loan, cambia e loan, pas'e pa un poco hende cu no tin experiencia, cu no ta AIB, nan ta ex trahadornan di AIB, cu a lanta un compania pa caba cu AIB, anto mep ta bai di acuerdo, yuda nan pa caba cu AIB tambe dor di duna nan e loan di aeropuerto, duna nan e loan di web cu Elmar cu utilities. Nos ta ei pa bisa e berdad, ta ta ken mas a haña algo ei bou, pero ta tin partimenti ko. Anto e ori, mira kiko ta pasando awo. E meu lenders nei di mep, awe ta bisa web, tende, boso no por baha prijs di awa i koriente, so tan ten ku bosnan sifranan no ta kore den blou of den preto, nos no ta duna di akuerdo of nos ta kòl nos loan. Pasobra e e chapulin colorado ku a bin sera loan aki, un ta esun ku tin e plaka. E ta mucho manda di mep e ta, ta trahadó di Hendrik Croes e ta tur tempo. Awor el a bira gai grandi di di pasobra nan a kit'é fe banco e no por a bira director di banco nunca mas, anto e ta sera loan. Pero e ta sera loan cu plaki hende, no placa di dje, di modi muri, ke men ta plaki hende ta bay fia. Awel e hende nei ka fia esei a manda bisa web bo no por baha prijs di awa y coriente. Anto awor hotelnan, comercio, cu esunnan cu ta e groot verbruikersnan, esunnan cu ta gasta mas, cu ta paga mas, Nan tin ku keda sufri pa yuda un mal desishon di web. Anto awe Herrick Henriquez ta puntra kon a para ku prijs di awa i koriente. Ki dia e ta baha Minister Glenbert Croes? Ba primintí ku bo ta bah'é. Ba primintí ku ta temporal. Kiko ta temporal pa bo mi amigo? Anto Herrick Henriquez ta puntra bo. Dal bai Herrick. Enfoke ta di bo. Marco, Si, mi ta kere tur hende a wak e rueda di prensa ku nos a tin dos siman pasá huntu ku tur sindikato, tur gremio i tur sindikato a sinta huntu pasobra esaki ta afektá nos tur, ful pueblo di Aruba. I nos a tin un ya un reunion ku Minister Geoffrey Wever over di esaki. El a informá nos si ku E desishon ku tabata tin ta pa seis luna. Minister Glenbert tambe a a contact nos bisa ku nan ta evaluando e situashon atrobe. Pero ya, nos no sa ki dia e ta bai bin. Ta ta duna ku ta evaluá pero no ki dia tin un un rebaho o pa e preis di awa ku koriente. E ta e ta pisá pa komersio, e ta pisá pa pueblo. Dus nos ta puntra i atrobe supliká ki dia nos a bai haña sa over di esaki. Nos ta meimei di mart. Eigenlijk e e aprobashon tabata di un augustus pa un februari pa e subida, pero nos no skucha nada mas. Nos no skucha nada di minister, dus nos a spera ku nos lo skucha algu pronto, paso esaki ta pisá pa komunidat i pa komersio. Baha e prijsnan un tiki lo bai afektá tambe e prijsnan ku tin den komersio awor. Dus. Nos ta puntrando pa esaki y ta spera di haña un contesta pronto di ambos minister of di minister Glenbert at least cu nos ta haña el a bisa nos nos ta bay haña un meeting hunto cu Utilities Group pa wak con e desaroyo lo ta den futuro. Dus nos a mi mes a haci un estudio usando e cifranan di WTI. Nos a reuni cu minister Wever specialmente over di esaki pa wak con e prijzen di gasolin eigenlijk y comestibel ta wordo calcula. Nos a mira vooral di prijs di gasolin un rato gasolin di auto, nos a mira cu Aruba tin un accijns hopi mas halto cu otro islanan den nos region. Ta tin un infographic a sali, el a splica nos over di esaki, e no ta den su cartera, pero el a splica si con nan ta haci e calculacionnan di esey. Pa prijs di ya awa cu coriente, aña pasa ora nos ta tin meeting cu e stakeholdersnan, e stakeholders meeting cu web y Elmar, nan a splica nos cu ora Recip 4 bay traha, dus trade in werking, e fuel consumption, e heavy fuel oil consumption pa dia ta bay baha casi 25%. Dus si heavy fuel oil ta un di e factornan mas pisa den e prijs di awa o gasolin, si bo ta trahando 25% mas efectivo awo y eficiente, bo ta spera cu e prijs di gasolin y of e prijs di awa cu coriente tin cu bay baha mas pronto posibel. Dus si ta tin un aprobacion pa 6 luna, hisa e prijs 6 luna paso a burn through cash, dus a gasta hopi di cash di web y Elmar, a yega ora awo nos ta na maart, e billing cycle di februari a pasa, anto dus eigenlijk pa februari e efecto di e prijs nobo mester te caba. Nos kier wak esey y ya, nos kier reuni cu ministernan y cu e Utilities Group pa wak ki solucion tin pa esaki. Señor Henriquez, bon bini na Aruba. Bon bini na politica Oranjestad. Caminda cu nan ta bisa bo cu den bo cara y nan ta gewoon gaña bo cu un sonrisa riba nan cara sperando cu abo ta kere nan. Ora nan a bisa bo cu ta un par di luna, abo a kere nan. Ruman, aki na Aruba no ora nan a aumenta prijs di awa y coriente, e coy ta mane pa forever. Paso tur politico mester sen. Gobierno mester sen. Gobierno no tin cuenta pa duna nada ho. Gobierno ke pidi mas. E mester pidi mas. Paso e debe Hulanda un biyon florin. Un miljard. El a fia di Hulanda. Anto el a traha un nechi presupuesto, señor Henriquez. Abo sa, su pa bin di Centrale Bank, bo sa di cifra tambe. El a traha un bunita presupuesto aki cu hasta cu un surplus. Anto ora Hulanda di cune, pero hermano, conta cu e un biyon cu bo debe paga mi na october. Anto e gobierno bisa, no, pero nos tin cu papia. Nan di cu ok, nos ta papia, pero mi ta mira riba bo presupuesto. At least pone. Pone riba bo presupuesto, anto alaga ami bisa bo, no, bo no tin paga mi full, paga mi mitad, paga mi un kwart, paga mi 10%, paga mi 30%, pero paga mi algo. No, nan a laga e full afo. Minister dushi dushi, un minister sabi. El a pensa si bo no pone riba presupuesto, anto e ta mustra bunita pa Hulanda, bo ta comprende? Nos tin un surplus na Aruba, economia ta bay tremendo. Ruman, nos debe Cristo. Nos debe Cristo, pero nos no ta pone riba presupuesto, pasobra e ta mustra bunita e ori. E ta rabia, e ta mustra mal, e ta mustra mahos, e ta mustra bunita. Bo sa kiko men di e 1.3 biyon florin? Gobierno su presupuesto normalmente ta 1350 miyon florin. 1.3, normalmente. Mi no sa cuanto ta e aña aki, pa mi ta sincero cu bo. Pero imagina bo, bo tin un debe di un biyon, ke men e presupuesto normal bo tin ku redobl'é. Pero bo ta kita e un biyon ku bo debe Hulanda, bo ta hasi un, bo ta pone un banda sperando ku, ke men na modo di bisa no, abo ta bai na bo tata bo ta bai fia sèn, bo ta fia mil florin, bo ta bisa bo tata otro luna mi ta haña un un bonus òf un sam òf kiko mi ta paga bo bèk. Bo tata ku Tur bon intencion ta fia bo mil florin, ta bay saké for su banco of bou cusinchi, si ta portugues bou matras, nau bo mil florin fia bo. Den bon, pasobra su yu ta pidié bo, ta comprendé? Anto bo ta bis'é otro luna of aki dos luna, manera mi cobra mi san papi mi ta paga bo. Cla. Anto aki dos luna of dia cu bo tin cu paga yega, bo ta bisa bo mayor, no, pero bo ta corda cu dia mi tin tres aña un biaha bo suta mi cu fa, bo a laga mi marca, awel awor na mi na mi kwijtschelding. Esei nos a bai purba. Fia un biyon, ora i paga nos a bisa si, pero nos tabata esklabo sinku shinches kuatro aña pasá. Anto ora i kita e debe. Bo, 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 bo no por kita di duna un premio pa kreatividat di debedornan di e gobièrnu aki. Pasobra nan ta hopi kreatif den ora nan mester paga debe. Ora i fia nan ta bai ku nan kara di lamchi. Bai Hulanda bai pi Van Huffelen, Knops, meneer Knoppie, fia mi un biyon florin. Oké, ba hañ'é. Awor bo tin ku paga bèk? Eh, sinku shin dies kuater aña pasá ba esklabisá nos. Boso, nos tabata hende esklabo, anto nos ta paga debe mas. Kiko nos ta bezig kuné, rumannan? Pero papiando di kosnan mas serio, un rato pasá, dies ora i mei di mainta mas o ménos, outoridatnan polisial a bai awe mainta na un adrès na Sabana Blanco. Awor pa bo min bisa mi ku ta bèrdat ata potrèt aki. A bai pa bou di Morfoles Car Rental na Sabana Blanco na kas di Minister Ursell Arends. Ok, einan polis a bai mas o ménos ocho polis tabata presente na kas di Minister Ursell Arends na Sabana Blanco pa un asistensia. Un di e dos kachónan di minister a morde un señora na su pia. Aparentemente Minister Ursell Arends mes no ta na Aruba, e ta den e gang ku ta biahando rònt mundu pa e gobièrnu aki. I Minister Ursell Arends ku ta Minister di Naturalesa, ku ta e minister enkargá ku maneho di kachó, e minister enkargá ta laga su kurá habrí i su kachónan lòs pa nan subi riba kaya. Loke e ta bisa públiko pa no hasi, e mes ta hasi. Un di su kachónan a subi riba kaya, morde un pober señora ku ta pasando pafó, e e bisinan ta bisa nos tur dia molèstia di kachó ta blaf hende i ataká hende pafó di e kurá. Almenda pa dies ora i mei, un di e kachónan a morde un pober señora peaton ku ta pasa dilanti di kas di minister na Sabana Blanco i i entretanto e ora e nan a yama polis, polis a bai ku e kachó den un kèndel. Awor ta kos ku por pasa tur hende, ta kos ku sa pasa. Pero e no por pasa e minister responsabel ku maneho di kachó. E minister ku ta pone propaganda, ku ta sali afó bisa tur hende, pone un banchi pa bo kachó, laga bo kachó paden, zòrg pa tin un kurá ku ta wanta e kachó paden, si no pon'é na kadena, i wak pa e kadena ta largu, no laga e kachó den un kadena kòrtiku. E ta bin bisa bo tur kos, lees bo de les voor, anto na su kas e ta hasié. Ke men minister integridat, bo duna menti ehèmpel ta un tiki fastioso. Mi sa kon bo ta mira integridat i kon bo ta midi integridat. Pasobra segun mi integridat ku ama siña di bo ku Minister President ta, wak bo hasi lo korekto asta ora e lus di e faro no ta riba bo. Awor dor ku bo a biaha e lus di e faro no ta riba bo, bo a disidi laga kura habrí pa kachó sali morde hende. Anto abo ta minister enkargá ku maneho di kachó. Anto di kon nos ta hasi awor, minister? Bo ta bai sali pidi un diskulpa na e pobre señora ku bo kachó a morde su pia, ku e señora mester a bai tuma tratamentu médiko? Esaki bo ta mira aki den Enfoke i na bintikuater ora dòt kòm. Na ningun otro media lo bo mira notisia aki, pasobra nan no mag, pasobra si no nan ta pèrdè propaganda. Anos no ta haña, ke men nos tin debe ku nan, nan tin debe ku nos. P'esei nos por bisa nan tur nan dos i tres bèrdatnan sin ke le kede nada por dentro. Ke men na kas di minister Ursula Arends, awe mainta polis a bai pa atendé un kaso di ku su kachó a sali riba kaya ku kurá habrí sin un banchi sali morde hende peaton pasando riba kaminda. Un pobre señora di kual señora bai risibí tratamento médiko. Nos ta bai ròt pa e parti komersial, aki rato nos tin konta bo mas di e último desaroyonan i tur e último informashonnan ku tin. Nos a papia ku minister president riba prestatie management, e akshon di parti sindikatonan a terminá. I tambe ki rato nos tin ku papia riba señor Edwin Roos. El a sali brabo brabo defendé Soja. A dura a dura Soja no un, ni dos, ni tres. A dura Soja nuebe aña pa nan sali duna duna prensa i duna pueblo informashon di e desaster ku nan a traha na hospitalnan. Un desaster. I ni ku bo manda Edwin Roos, bo manda ken ku bo ke, pueblo su opinion riba e man no e hospital. Hospital, hospital ta maneh'é bon, m'a bisa mi me kibra man, m'a bai den, m'a bon servisio. Pero esei no ta kita ku e bou, e konstrukshon i e guera entre Soja i OHL Ariano a kousa un desaster finansiero i un desaster den bou. Ta e konstrukshon di mas largo den historia di Aruba. Mi ke men Edwin Roos, bon tin bèrgwensa. Nos a traha Vierbansweg Wativos. Nos a traha Green Corridor Vierbansweg di Playa te San Nicolas. Nos a traha un Vierbansweg di aeropuerto te na hotel. I ainda bo no ta kla ku bo hospital? Anto bo tin kuer i kara di sali tambe mi kuestioná si prensa ta bisa koko no ta totalmente bèrdat. Awèl ki dia abo ta sali duna e bèrdat? A dura bo nuebe aña pa bo sali. Pero aki rato nos ta pasa bo entrevista i nos lo kontestá bo debidamente. Paso anos t'ei pa pone tur hende para stret i foral hende ku ta traha ku plaka di hende. Paso si tabata boso sen, Boso ta kaba hospital masha dia, pero boso sèn, boso keda fia, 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 laga e kos bira karu, na final ta azv tin ku paga hospital, pa gobièrnu pa paga e loan i ken ta azv? Abo, ami i e. Nos ta bin bèk aki ratu. Aruba, Mientras tanto mi kere acorda bo si bo bo pasa un rato na Wing Tun Home Center caminda cu nan ta warda bo na Wing Tun Home Center bo ta haya tur loke bo mester pa bo cas. Bo mester muebles, e segundo piso ta yen di muebles bunita. Si, bo ta haya set di comedor, kashi, spil, set di sala, cama, ey, pasa un rato entonces si bo kier bo arma bo cushina completo cu manera un tipo di bar, un tipo di, un tipo di mesa of un bar pa bo negoshi, anto cu quartz stone, marmer of tambe granit, na Wingtung nos ta regl'e pa bo. Yega cerca nos aya na Wingtung, tambe parti abou ta yen di cos bunita pa bo casonan, cosnan bunita pa bo cas, cos pa dorna bo cas, cosnan pa bo negoshi, por ehempel tayo, scotter, Glas, kelki, nos tine pa bo. Yega, bo mester kuchú, nos tin tur tipo di kuchú, bakinan pa wara kos. Esei ta na Wintun. Mi ta invitá bo pasa Wintun Home Center, bo ta kana trankil, bo mester un tapeit, bo mester konan pa baño, nos tin tur kos aya na Wintun, ban di Top Car. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa sirbi bo aya na Wintun Home Center. I poko mas pa bou bo ta haya tambe. Poko mas pabou bo ta haya e Les Capuchinas, un mainta trempan nada mas dushi ku presentá i saboriá un dushi kòfi ku nan tin prepará pa bo aya na Les Capuchinas. Bo desayuno, bo kòfi, mèrdia, bo lunch tambe. Pasa un rato no, e muchanan ta sirbi bo nèchi, da bo un tremendo servisio. Nan tin, nan ta pet friendly tambe, parti patras. Nan ta pet friendly, nan tin lugar kaminda bo por bin ku bo maskota, nan tin full service, self service, tur esei ta parti di e servisio. Nan tin na mes un bakery ku bende bolonan ta fresco fresco traha ei den mes na Les Capuchinas i nan ta warda riba bo pasa un rato dushi na Les Capuchinas. Tambe shownan un rato kordando bo ariba Cool Squad. Cool Squad ta warda bo na San Nicolas. E ta keda na. E Westero Preto number nuebe. Nos tin por ehempel e service bag pa split indoors y cassette, vacuum pumps, gauge, adapters, freon gas, R kuater dies A. Tur esei nos tin pa bo. Y awor bo mester bin sali fi San Nicolas. Si bo ta duna servicio di service, akinan bo ta haya tur cos. Y nos por bende bo airco tambe. Ya, nos ta bende bo airco. Pasa busca bo airco York of yama nos, nos mes ta hib'é pa bo. 583 6367 ta e number di telefon di Cool Squad. Aruba tambe mi kere acorda riba Simart, Simart hombo, nan tin ganga descuentonan special riba loke ta carni, nan tin descuentonan tambe riba loke ta paña. Pasa un rato, pasa un rato, paña pa mucha nos tin pa bo, nos tin descuento riba carni, un supermercado esun di mas grandi na Aruba, mas espacioso pa bo haci bo compras cu tur cos, seccion di beleg, seccion di carni, nan tin seccion di pan cayente, bakery, nan tin bolo sabroso, parti ariba bo desayuno, bo lunch ta wordo prepara nechi tambe, bo ta haya tambe si bo ta desea pasa bishita na Simart, Bo ta un sekshon di paña, sekshon eléktriko, parti ariba, abou e supermerkado kompleto ku tur loke bo mester pa bo kas, anto na bon preis. Pasa un rato, Simar ta warda bo den kurason di Aruba. Sí, den kurason di Aruba, einan Simart ta situá. Pasa bishitá nos un rato i hasi bo shopping. Mas ku treshen parking lot tin pa outonan ku yega. Faya bo haya! Ta on, prome di april e ta on, faya bo haya djesun, ambiente na Palo Marga, adrenalina pa parti ruman, kare di bromber, fever, demolition derby, bo mesa pro bike, scooter, autonan ku ta bai pone tairenan huma riba pis di Palo Marga. Ke men nos ta warda bo, kumsa buska bo ticket, sinku florin pa mucha, 25 florin pa adulto, Ban, ban gosa, kushina, bon surtí, bar bon surtí i e ambiente ku Demolition Derby ken ta keda e último outo riba pista, esei ta gana, ke men wak pa bo tambe t'ei na Palomarga dia promé di aprel, tres ora ta ranka sali, un nor porta ta habri. Candle Oil e mihó azeta, e azeta bòter kòrá tapa preto ta di Candle Oil. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil pa bo transmission di outo, motor di outo, Motor di boto, two stroke, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery! E loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cumpra bo catochi ora bo ta mira e logo di Big Wheel 33 cumpra bo numbernan paso bo gana bo ta cobra sigur cu Big Wheel Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo cas y bo negoshi y nos ta pasa recoge sagradamente tur siman. Si bo kier mas cu un be pa siman nos ta haci'e pa bo tambe. Esey ta Ecotec su servicio. Taco Bell, taco sabroso, quesadilla, sí, fiesta fry supreme, tur esey ta parti di loke Taco Bell tin pa bo. Esey ta na Santa Cruz, patras di Corte, na Kinikini Building y ariba Sasaki. Pasa saborea bo loaded potato squares cu ta warda riba bo na Taco Bell. All to Car Ta e lugá ku tin e mobilidat eléktriko mas grandi. E inovashon ta keda kuminsá. Aki na Aruba ta na Alto Car bo ta haya bo outonan, tur klase di outo eléktriko, outo pa famia, outo pa karga, outo pa trabou, vèn ku ta kore riba koriente, spar riba gasolin, spar ariba service. Tur esei ta parti di e servisio ku All To Car tin pa bo. Probechá! Pasa na All To Car, sera bo deal mesora. Nos t'ei pa bo. No lubidá! Danki mi amigo Speed. Mi ta scucha nada aki nan? Si. Danki, danki. Nada. Pero bo sta test den live aki. Danki mi amigo Speed pa bo informacion pa nos. Nos ta pendiente pa si nos por scucha pasobra mi ta tras mi. A bira un or mas 28 minuut aki nan den studio di Enfoke. Anyway, un observacion ta bini di un oyente cu ta bisa, Kisas un idea, CFT ta manda carta pa gobierno, asina cu nan manda carta, nan ta publike riba nan pagina di website, of riba Facebook, riba website. E den aire? Si, si, si. Pa mira scuchando. Anto nan ta pone mesora riba nan website. Pa pueblo me por lesa, pueblo por mira. Kisas e ta un idea pa Centrale Accountantsdienst, pa momento bos hasi esaki, pone online no. Awendia mundo bira moderno, pone online. Dikon? Pa e kartanan aki di 2010, 22 di januari 2010 no sali na aña 2023, 13 aña despues. Purba hasié mesora. Un idea di un humilde ciudadano di e pueblo aki, Gobierno ta papia constant di transparencia, integridad, e palabra transparencia ta keda nan grandi den nan boca. Awel, tur departamento, tur instancia manera CAD, Algemene Rekenkamer, ara, publica boso rapport, publica tur boso cartanan, tur e e e e comunicacion cu boso tin cu gobierno, haci'e publico. Awor e publico tambe por volg bosnan, por sigui bosnan y por mira cu kico bos ta bezig cune. Pasobra awoki, berdad, na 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 defensa di e e parlamentarionan, aunke tur ta fout, pasobra nan mester a para e reunion tanten ku nan no lesa kiko ta e origen di e problema e tempo aya. Pero nan a pas'é e kaba. Awor ki ta yoramentu, mosterd na de maaltijd. Pasobra nan a vota voor kaba i mi ta kere gobernador ta bai hasi nada, pasobra ta nan plaka, ta nos di paga e dos miyon florin pa absolve Eddie Briesen di mep di e baina ku el a echa aki ku Lito Faneri. Pasobra si bo lesa Loke ese e meneer aki, dos director di CED ta duna negatief advies, no un, dos. Dos ta duna, Bertrian y Hoveling. Tur dos ta bisa Eddie Briesen, brother, bainga bo curba den un baina aki. Par'é, no sigui cuné. El a bira el hacié tog. Ante e ultimo ta bisa Otmar Oduber, si abo sigui, bo ta personalmente responsabel. Awo, despues di diestres aña politiconan ta bisa, no, corte a bisa cu tur cos ta bon. Korte no a bisa tur kos ta bon. Korte a bisa ku e merikano tin rason di el a kere ku el a firma un kontrakt ku un minister drechi i un minister íntegro. E merikano no por sa ku e minister na Aruba a firma un kontrakt sin e tin backing, sin e tin aprobashon di parlamento, sin presupuesto, sin CBSZ i sin ata. E merikano no por sa. Pasobra e ta biba na Aruba, e konosé e lei di Aruba. Esei hues a bisa. Anto hues ta bisa mas leu, Gobièrnu, abo tin ku kobra e minister ei e plaka awor. Anto pa evitá ku gobièrnu, pasobra bin un un siguiente gobièrnu, obviamente, despues binti 25 ta bin elekshon, ta bin un un siguiente gobièrnu, i si e siguiente gobièrnu ehekutá. E uitspraak, Eddie Briesen tin un debe di dos miyon pa paga. Ta kuenta yega bai ku kas, ku outo, ku tereno, ku tur koke tin. Penshun ku ta kobra di parlamentario, di minister, di Arubus, tur nan ta tira beslag riba dje. Anto pa evita esei, nos mester a pasa un lei pa ser un dading, un kontra, un deal, ser un deal ku e kompania merikano. Bisa ki nos ta daba dos miyon, dos punto un miyon, anto e kaso a kaba, anto abo no ta bai persiguí Eddie Briesen. Esei ta kla. Anto awor ta resulta ku no ta tin un problema ku tur e kos aki. Pero ta manera tur hende ta oke, tur hende tum'é, anto tur hende a push'é. Anto e ora esei a pasa. Anto esei ta pasando awor. Awor ku nos a lòs e e e kartanan aki di CAD, awor mi ta mira politikonan tur a kuminsá publik'é riba nan riba nan Facebook. I den e kaso aki por ehèmpel mi a mira un rato pasá Gerlin Cruz a publiká riba su Facebook, anto el a skibi I rest my case. Obviamente el a manda un palabra pa su kolega Mike de Meza, pero Mike de Meza tambe awe mainta pone un kos riba Facebook tambe bo por interpret'é manera un tira un palabranan den frakshon mes di avp. Ke men ta manera nos bisa ayera tanten ku partido o liderazgo no ta kai den asuntu ki pone tur hende na mesa regl'é, bo ta bai haña tirament di palabra aki, tirament di palabra ayá, e kos ta keda brou, e ta keda krese te ora ke rementá. I esei ta presis loke ta pasando awor aki, no solamente den den e problema den parlamento, pero bo ta riba den partidonan politico, avp bini den un problema awor pa via di e posicion ku Mike de Meza tuma na defensa di Eddie Briesen. Den e kaso aki di Lito Fanelli, un karta ku el a saka kaminda ku e ta manda bisa hues, no, e ta bisa abogado para e kaso, no sigui mas pasobra ta mi amigo di San Nicolas. I bo ta bisa, si ta abogado na mi konseho, pero ruman, e abogado lesa e koki? E abogado lesa e koki? Mi ke menta nor kua abogado ta bisa bo no persiguí Eddie Briesen, kaminda Eddie Briesen a bira firma un kontrakt sin advis di CBAZ, sin ata su advis, ku negativo advis di ata i tur. Ke men ban serio. Ban serio. Pero papiando di ata, nos ta mira cu Aruba Tourism Authority a meinta, of n'e momentonan aki, tin un conferencia di prensa pa asina cera un acuerdo hunto cu Comite Olimpico, si mi ta equiboca, di Aruba. Y nos ta dis pas un pida espacio esaki, si despues di esey bo por sigui wak trankilamente riba 24 ora dot com. Pero pa awor laga nos haña un prome impresion di señora Ronella Cruz. di Aruba Tourism Authority den un conferencia di prensa live andando n'e momentonan aki entre ata hunto cu Comite Olimpico di Aruba relaciona cu e un acuerdo cu nan ta cera pa traha hunto. Probablemente ata lo sostene e COA cu awoki tin su oficina nobo manera por a ripara na Cabe Javier un par di siman pasa riba Vondelland y nos ta tin e presidente di di IOC di e Comité Olímpico Internacional, señor Bach, cu a bin Aruba pa e apertura oficial aki, ke men nos ta pendiente, cualkier momento nos por duna bo un tiki, un espacio cortico di kico tur ta tumando lugar pa loke ta trata e parti aki di Aruba Tourism Authority hunto cu esnan di Comité Olímpico di Aruba. Konosé tambe e balor grandi ku nan tin komo embahadornan eifó promoshonando Aruba, mirando tambe ku nan ta partisipá na diferente. Pero mientras tanto nos lo ta esey mas despues obviamente. Den otro informe Evelyn Wever Croes a combersa cu nos riba e ultimo asunto cu sindicato y ta bisa cu na mesa di caminda pa yega na e solucion pa e prestatie management. Manera ta conoci sindicatonan a yama diferente reunion a bai presentá manifiesto na gobièrnu pa kual nan a mustra nan malkontento pa ku e asuntu di prestatiemanagement. Sindikato su punto ta pa eliminá e prestatiemanagement for di mesa, anto despues bai renegoshá pa yega na un akuerdo. Gobièrnu ta bisa no, ban sinta na mesa i nos ta mira kiko nos por adaptá i kambia. Sindikato ta bisa no, kit'é ful f'e mesa. Despues nos ta bai reuní. Einan tin dos punto i dos posishon di parti sindikatonan i gobièrnu i ayera nos a kombersá òf nos a trata un konferensia di prensa na unda ku señora Minister President Evelyn Wever Croes a dirigí su mes na e empleadonan públiko miembro di nan respektivo sindikato. Awe ta e deadline pa e sindikatonan. Skuchando Prome Minister esei ki men ku no tin nada nobo ku a bin riba mesa. Esei ta korekto? Nan a duna mi un deadline durante di e manifiesto pa wetari kuator i nan a haña kontesta prome ku esei kaba. Nan a haña kontesta ya kaba den fin di siman. Despues nan a manda un otro karta ku nan a bisa ku nan no ta konsiderá esei un kontesta válido. Dus nan lo haña un otro karta ku un kontesta un poko mas ekstenso, mas hurídikamente prepará. Ku mas argumento nan lo haya esei promé ku kuator di awe tardi. Prome Minister, ku pa mas ku un okashon m'a hasi e pregunta na e sindikatonan uni, anto mi kier hasi esaki na Prome Minister. E sindikatonan a bin ku un solushon na mesa den sentido di bisa ku proposishonnan manera esaki ta lokual ku nos ke wak e kambio, esakinan ta loke mi ta kere manera ku nan ta bisa nan no ta kontra ku e prestatie management, pero si nos hasi na e forma aki e sigui asina ki a por traha. A bin ku por ta solushon na mesa? Mi tin ku bisa ku sindikatonan di polis, di duana, SEPA, SIMAR i FTA no a bin ku ningun di e proposishonnan ei. Den e reunion na yanüari nan a trese vários punto dilanti, pero atrobe mi a pidi nan pone riba papel, so ami a purba skibi, dus nan ta bisa mi a skibi ku fout, mi a pidi nan mes pa nan pone riba papel, nan no hasié ainda, pero indudablemente nan tin nele. Topa si a hasié. El a duna un presentacion di dje y e puntonan ey nos ta bay traha riba dje awor. Y tin varios punto, mi tin cu bisa, di den e presentacion di Topa cu ta regla caba, tal vez no a wordo bon comunica y tin varios punto cu nan a trece padilanti cu nan tin rason y nos tin cu cambia. Pues mi ta, p'esey mi ta, mi ta keda para riba cu ta na mesa nos tin cu papia di esaki. Y e no ta cos djawo. Indudablemente, djawo pa juni, juli, ora nos ta na mitad caminda, nos wak bek, nos ta bisa, ah no, tin un par di cos cu nos tin cu bole cambia. Pasobra e ta algo ku ta den proseso. E lei aki ta konta solamente pa empleadonan públiko òf e ta konta pa e direktornan tambe? E ta konta pa direktornan di ku ta traha pa gobièrnu, e ta tra e ta konta pa empleadonan públiko tambe. Pa loke ta e direktornan, en prinsipio ta e minister tin ku bai evaluá e direktor. Esei, den e promé reunion ku sindikato nan a indiká ku nan no ta kere ku esei ta na su lugá. Pasobra un ministro hopi bia ta politico y anti ora nan a propone pa bin cu un comision independiente pa evalua e directornan cual mi ta kere ta un bon idea, un di e bon sugerencianan cu a sali di esaki. Manera cu nan ta papia nan tres strike, esaki tambe ta conta pa e directornan? Ta conta pa tur hende, si. Disculpa mi, danki pa boso presencia, ban bek trankil na pidi trabou y boso lo haña contesta di nos. Thank you. Danki. Contesta lo mester ta revoca! Revoca! Revoká! Esei ta loke ku e sindikatonan i e miembronan presente tabata gritando na momento di entregá e manifiesto na e promé mandatario di nos pais. Laga nos duna un pase hoki sí pa nos haña señora Ronella Cruz, nos ta mira Wanda Broeksema tambe ku ta e Presidente di Comité Olimpico di Aruba, nos mira Nicole Hoevers cu ta e Secretario General di Comité Olimpico. Nos scucha Wanda un rato. Prensa. Ronella a haci un introduccion hopi bunita y mi ta kere hopi al caso tambe. Coa tambe ta hopi contento cu e partnership cu nos tin cu ata y di cuminsamento caba nos a vocifera cu e no ta un one year plan, e ta un partnership. E ta algo pa aña, e mester ta algo sostenibel ku bo por wak resultado tambe. I mi por bisa ku Coba ta hopi kontento ku un aña, nos a nos ta na mart, pero e aña a kuminsá fantástiko pa nos. E bishita di Thomas Bach a yuda hopi pasobra por a wak tambe e trabounan ku Coba ta hasiendo pa komunidat, pa e atletanan. I e ta hopi importante pa koba pa nos por sigui bai na e next level. I p'esei partnerships nan manera ata ta hopi importante. Eventonan manera e business event ku nos a hasi dos siman pasá pa trese e informashon dilanti kiko koba ta hasiendo pa e atletanan, kiko nos ta hasiendo ku nos fondonan, pa wak unda nos atletanan ta bai. E aña aki ta bai ta un aña hopi importante tambe pa nos atletanan pa e weganan ku nos ta bai tin. Dus overall nos ta hopi hopi contento cu e support di ata y pero tambe pa crea na pa nos bay na e direccion di Aruba como un sports destination. Pasobra nos por haci hopi cos, nos tin e infrastructura tambe y cu ata y kisas tambe cu otro stakeholdersnan nos por yega e ora ey tambe na e meta pa echt crea un un Aruba as a sports destination. Danki. Bon tardi, bon tardi tur hende. Naturalmente masha danki un biaha mas pa e confiansa, Ronella, cu Aruba Tourism Authority tin den Comite Olimpico Arubano. Esey pa nos ta algo hopi importante y pa no ripiti locual cu Ronella y Wanda a bisa caba e aña aki, En berdad ta bay ta un aña hopi hopi interesante, mi ta kere hopi positivo pa ata tambe, pasobra nos atletanan lo biaha regularmente pa representa Aruba. na weganan internashonal. E aña aki atrobe nos tin kuater weganan riba programa, e weganan Suramerikano de Playa na Santa Marta, ta bai tin e weganan Centroamericano del Caribe, e weganan CAC na San Salvador, ta bai tin e World Beach Games na Indonesia, na Bali, i ta bai tin e weganan Panamericano na Santiago de Chile. Tur e kuater weganan ei, i bo sa e ta hopi bunita ku nos por hasi e konferensia di prensa aki awe, ku ta apenas un par di dia despues di diesocho di mart. So mi ta mi ta disfrutá semper di diesocho di mart ora ku nos ta selebrá nos dia di himno i bandera pasobra komo mundu di deporte nos ta komprondé e bunitesa, e akto spesial di representá bo bo pais i representá e bandera di Aruba. No tin nada mas bunita pa un deportista pa bai pafó Representá e bandera i sigur ora ku nan tin éksito i e himno di Aruba ta wòrdu toká. I p'esei mes nos ta embahadornan di bèrdat di pais Aruba i e aña aki atrobe boso lo mira hopi di nos embahadornan representá nos pais orguyosamente. I naturalmente laga nos ya kaba antisipá riba otro aña ora ku nos tin e Weganan Olímpiko na Paris kaminda ku un biaha mas Mas ku tres biyon di hende lo mira Aruba desfilá den e seremonia di apertura ku ya kaba e aña aki. E proseso di diseño di e uniform ei ta bai kuminsá. Dus e ta un partnership sigur sigur na su lugá. Nos ta traha pa otro, mi no tin duda di esei, ata i koa, pasobra nos tur dos ta invertí den e rekurso di mas valioso di nos pais ku ta e hendenan, e rekursonan humano. Mi ta kere ta hopi importante pa pueblo tambe sa ku e plaka aki ta wòrdu bon invertí, esei ta wòrdu kontrolá dor di nos tur dos. Tur dos banda ta perkurá pa un par di biaha pa aña nos duna otro relato di lokual ku nos ta hasi. Anto mi ta kere esei ta un den un relashon transparente di di komersial ta bon pa pa ata sa kiko koa ta hasi ku su plaka i mi ta kere bosonan ta satisfecho ku ku esei ku e resultadonan. A wòrdu menshoná un par di biaha kaba e bunita ofisina di koa. En bèrdat esei ta ta habri un kapítulo kompletamente nobo pa nos organisashon ku mi ta kere tambe einan nos ta pone hopi énfasis riba e deportista. E atleta, e organisashonnan deportivo i e billboard ku semper tabata un soño, tei awor kinan ku nos propio atletanan bunita i i prominentemente representá riba dje, esei ta lokual ku nos ke, pa e pueblo por identifiká su mes ku nos deportistanan i pa nan bira ehèmpel pa e próksimo generashon di deportista. Osea pa no. Esei pues ta Wanda Broeksema, Ronella Cruz hunto ku señora. Nicole Hoovers den un konferensia di prensa ku ta andando n'e momentonan aki. Mas atardi bo ta bai haña e video kompleto riba bintikuater ora dòt kòm. Asina bo djis un idea chikito di kiko ta tumando lugar n'e momentonan aki. Manera bo bisa bo na inisio di nos informenan, Edwin Roos ta den e e ta miembro di e direktiva di e Fundashon Stichting Onroerend Goed Aruba ku ta SOGA ku ta e doñonan esunnan ku ta finansiá Construi y mantene edificionan pa gobierno. Nan tin tres edificio sigur cu ta edificio di ata, Aruba Tourism Authority, edificio di DIMP, di Belasting y Financiën, na Camacuri, y na Wayaca e edificio di DOW y dip. E tres edificionan di nan. Tambe despues nan a traha e MFAnan di gobierno, nan ta construi y mantene nan, y e proyecto di mas grandi cu nan tin ta e proyecto di hospital. Nan a a cumpra e edificio di hospital for di gobierno y nan a financi'e, drech'e, renob'e, ampli'e. Gobierno ta huur'e segun mi ta bintisinco of trinta aña largo y ora cu gobierno cabi paga huur pa tur e añanan, nan ta regala gobierno e bek. Esey ta e deal. Anto un proyecto cu nos a aproba segun mi na 2012, mester a cuminsa 2013, a bisa no a ta cuminsa 2014 y a ta caba na 2018. Nos ta na 2023, cinco aña despues, ainda no ta cla. I un cost overrun di 250 mion pa 400 mion. Anto SOGA tin kuer i kara di bin afó, anto bisa ku e proyekto di hospital ta atrasá, tin meerwerk di ta komo 150 mion forin, p'esei ta bin e pregunta kiko ta e problema. Edwin Roos, tesorero i vosero di SOGA splika ku e meerwerk tabata kumprá dor di hospital, e ICU, sala di operashon i asina tin hopi mas. Maginá un sala di operashon di 109 mion florin. I si Soga tabata den guera ku e kontratista OHL pa algun aña, e vosero a nenga esei. El a indiká ku semper nan a sinta na mesa, semper a kooperá na bon, pero tabatin desakuerdo. Sin embargo, nan tabata yega na un solushon i e biaha nan a hasi un análisis. Ami sa si si Rose tabata ful tur tempu den Soga òf no, pasobra ami a bai korte huntu ku Soga i hospital. I soga ku kontratista. Mi ta kòrda un kaso den korte, kaminda hues a manda nan bai sinta na mesa. Ke men pa bo bin bisa den un konferensia di prensa djabièrnè tardi ku no, nos nunka ta tin problema, nos ta sali di tur problema. Segun mi, no ta papiando bèrdat. Anto, pero en todo kaso, mi ke men niun hende por defendé e proyekto di hospital. Bo ta mir'é ke tin ke ta e ta dies aña lat, tumando dies aña pa konstruí un hospital. Na traha hotel keda kla, ainda hospital ta kla. Na traha dos vierbansweg keda kla, te ku nos ta kore riba dje tur dia, ainda e hospital no ta kla. Mi ke men, kon bo bin hustifiká? Anto e ora ora puntra Soga, pero pasobra awor Soga ta bisa ku tur kos ta bon. Tur hende ta robes menos nan. Nan ta perfekto, nan nan kibra un kòpi. Anto e ora e a puntr'é dikon boso no ta bin afó, anto el a bisa, no tur ora mester reakshoná riba kada ponensia. Ruman, awa ta yobe paden pafó den hospital, tubo ta rementá, problema, gas, kiko, kandela, emergensia. Nunka bo no ta reakshoná. A dura bo nuebe aña bo bin afó yama un perskonferensia. Pero laga nos skucha señor Roos. E promé kos ku mi kier remarká, mi no a bisa años largu, mi di e último dos siman mi a wak wak informashon inkorekto. Nos nos ta bisa ku si un informashon sali bo por hasi dos kos, bo por bai bèrdat skibi, manda press release, pero si ta kosnan insidental nos opinion ta nos no tin nodi reakshoná di biaha. Pasobra hopi biaha despues di di kualke entrevista ku bosonan mes ta hasi, e informashon korekto ta sali afó tòg. Dus, dus sigur no e promé dia ku algu sali ku no ta klòp, nos ta wak promé un siman pasa, wak si otro hende ta bisa. Pasobra hopi biaha e informashon no ta nos so tine, pasobra manera mi a bisa nos ta traha semper den bon kooperashon. E tim di minister sa e e informashon korekto. Hospital sa e informacion corecto, etc. Asina nan nan por nan por bisa bo con e ta. Naturalmente tur hende ta presente den e ambito cu ta cu ta beneficia nan mas y mi mi e no ta di mala fe pero gewoon abo ta bisa hey por ehempel e hospital Awor aki tin problema ku kantidat di kama. Ha? A keda sorprendí ku boso no bin ke pregunta ei. Pero, loke si nan no ta bisa boso, i esei ta e ora, paso si ta, si boso ta publiká ku tin skarsidat di kama, anos sa pakiko i ken su falta ta. Pero. Anos no no mester bai yama punta dede. Wanneer e tempu nos ta bai skol nos ta bisa nos no ta hiba trese. Bo komprende? Dus e e e kuenta di kama tambe ta por wòrdu spliká. Pasobra e dos pisonan ariba di ambos gebou tabata destiná pa ta kama pa pashènt. Esun di e gebou nobo a bira ICU. Esun di gebou eksistente a bira ofisina. Awor esei no ta eskohensia di soga. Esei ta e hürdó ku ta gobièrnu i su onderhuurder ta disidí esei. Nan relashon ta asina bon ku otro ku nan ta biba den korte. Nan relashon ta asina bon ku otro ku nan tin dies aña ta konstruyendo. Anto, ami konosé Edwin Roos bon bon, e ta un IT'er. Mi no sa si el a tuma e funshon korekto di vosero na e momento aki, pasobra bo por bin anto den un guera i bin ku un aktitut i manera bo ke bringa ku media pasobra bo ta hasi kos pió. Bo mester bin duna informashon. Awor abo yega na manera fini bo a tira tur kulpa riba hospital. Awor hospital bira bisa bo ku ta fe desèmber aña pasá bo mester a entregá e proyekto i awe ta na mart bo a entreg'é. Anto kon awor? Awor ta abo kere ta boso tin un informashon ku segun bo hospital ta bisa ku no no tin sufisiente kama pero no ta no ta pa bo via ta pa via di hospital me. Pero boso no ta kedando kla ruman. Dia boso entregá e proyekto kompleto e ora di hospital por stòp di tira kulpa riba bosnan. Pero tanten ku bosnan ta sinku aña den retraso so ni ku ta traha ICU un por dura sinku aña pa bo traha un ICU. Ta dura mesun sinku aña pa bo traha dos gebou, renobá full hospital, ta dura bo mesun sinku aña pa bo traha sinku kamer di ICU. Come on, hermano. Come on. Ke men, a maya fal di meneer Habibe sinta einan. Pasobra meneer Habibe ta un eksperto ingeniero, e ta na kabes di SOGA pa e proyekto di hospital, e tin luho i detaye. Eigenlijk e mester a bin splika ki ta pasando, pasobra e sa, e ta un eksperto. Oh, ku tur respèt, boso laga bord bin papia i su Roos ta un IT'er, bin papia riba bou di hospital. Kiko di papia? Kiko di papia? Klaro, e ta bin bisa loke nan mand'é bai bisa, anto e ta bin pa ataká media. No, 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 ruman. Bosnan ta full fout. Bosnan tur ta full fout. Soga, hospital, minister, ku a keda leu di henter e koki. I Ariano tambe, e merikanonan. Pero m'a gosa si, Ariano pak su bulchi bai laga boso tras i boso no por persiguié, pasobra boso sa ku boso den default. Anto boso ta manda un press release, no, nos a yega na un akuerdo. Akuerdo no! Ki mishi ami ta paga un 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 kontratista, e kontratista ta walk away meimei di mi di mi konstrukshon, anto mi no por mi no por pone beslag riba dje, mi no por persiguié. Klaro mi por! Claro mi por, mi tin un contract toch? Pero si bo bisa, mi no ta cumpli cu e contract, mi mes ta laat, mi, mi, mi tin Ariano mas cu cin, nan a bin pa cinco aña Aruba, cuatro aña, nan tin dies aña na Aruba. Hendenan Mericano cuminsa ta bin casi bin cumpra cas biba na Aruba pasobra e proyecto di hospital no ta keda cla nunca mas. Anto Soge ta bin yama un persconferencia pa damage control, nan haci pio. Keme esun cu bin cu idea pa un, pa un press conference, por fabor, no pague. Cobr'é, pasobra el a haci bosnan no un fabor, pero el a daña boso boso imagen mas di loke tabata dañá caba. Lamentablemente. Pero laga nos ban sigui, pasobra na final nos turkinan tin un deseo pa e hospital aki por keda keda cla finalmente. Pasobra mi ta kere niun di e arkitektonan, niun di e ingenieronan di SOGA, ni di hospital i ni di e ministerio ke pa bai riba nan CV ku nan ta na kabes di e proyekto ku a kosta mas plaka den historia di Aruba i e proyekto ku a tarda mas den historia di Aruba i un cost overrun mas halto den historia di Aruba. Pasobra si tabata Embassy Suites boso a traha, nan lo hiba boso korte. Si tabata Secrets boso ta traha, nan hiba bo korte. Si tabata e hotel. E koe esun ban di Rio ki, entre Rio ku Divi esun nobo ki, di Ritz Carlton ki, e Sint Regis bos ta traha, anto bos tin un cost overrun i bos a sinku aña lat, kere mi, kere mi, ku e lider di e proyekto ta kita afe trabou, hera nan a manda ser'é tambe. Pero dor ku ta na Aruba i ta gobièrnu, tur kos por tòg, soga ta bin hustifiká. Klaro bosnan rubiano mester tin pasenshi tòg, pasenshi dura dies aña bo no ta nada, doshen i sinkuenta miyon a bira a bira kuatshen miyon no ta nada, pasobra bos ta pag'é tòg, arubiano ta hende pasivo, nan ta pag'é boka keto, anto nos tur tin ku gulié, no, nos no ta gulié, anto mi ta spera ku dia bin un gobièrnu por hasi un onderzoek di bèrdat, pasobra minister Dangio di Berdil a bira minister, el a bisa e ta bai hasi un onderzoek riba e proyekto di hospital. El a bolbe gana, bolbe bira minister y ainda tin un onderzoek. Anto ri Hulandes ta bisa, en we gaan vrolijk verder. En ze leven lang en gelukkig. Tur kos ta oké. Status quo. Speed papia ku mi, konta mi kiko ta kiko. Aruba no lubida riba campeon no, pasa campeon busca bo pisca no, si busca bo pisca, busca bo mochi di pisca fresco den su saco pa bo bay cune, bo si bo yopica tempera, bo pan dushi bo digi dek te cu cuator nan ta habri, pasa bishita nan un rato, campeon self service ta warda bo awe, yega na careda y bay cu bo pisca, prome ke caba. Tambe corda riba primito pest control e raton matador, problema cu cacalaca, forminga, raton, djaca, no problem. No problem, nos ta handle e pa bo. 588 4000. Nos ta bin mesora. E raton matadó. I si bo tin problema ku pega pega, nos tin pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit, e ta alehá e pega pega for di bo área. I kòrda tambe riba restaurantnan di Wine and Dine. Wine and Dine, restaurantnan kaminda bo meresé di sinta kome trankil. Por ehèmpel, bo ta bai na Wine and Dine, un di su restaurantnan, Surfside Beach Bar, bo ta haya Café de Plaza, bo ta haya Ke Pasa, Bo ta ya Mumba, Hadi Curari, Fishes and More, Salt and Pepper, Yega, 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 bin saborea bo cumindanan saboroso den e area turistico tambe. Pues, pasa un rato, restaurante di Wine and Dine ta cla pa sirbi bo. Y Aruba, cora bon, si bo ke drecha bo djentenan, bo ke yena un djente, bo ke ranca un djente, bo ke shine bo djente y bo ke pone un corona, un implante, no ta problema, bay na e clinica mas moderno Di dentadura na Aruba, esey ta di Ernesto Bermudez, Dental Solution ta kla pa yuda bo ku bo forma profeshonal. Nan tin ekiponan moderno pa kontrola tur bo dentadura i yama nan 585 32 55. Esey ta Dental Solution. Airtec ta keda na Curiestraat. Nan tin bo airco pa bo na prijs special. Yama nos 583 Nuebe nuebe kuater kuater i bo erko ta yega serka bo i bo ta paga ora ki erko yega. Daizuki! Esei ta e erko awor aki ku tin hopi special riba dje. Nan tin diferente tipo di erko i piesanan tambe ku bo tin mester pa bo erko, wasmashin, stof, etcetera etcetera. Na Airtec bo ta haye. Apex, e miho cement, cement mas fresco ofreci na clientenan di Aruba pa bo haci bo trabounan di construccion. Dikon e ta fresco? Pasobra ta aki nos tin pakete. Pero si bo ke santo plei, santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, tambe nos tin na Apex. Tuma kontakto ku nos na Barcadera, nos ta situá. Island Finance kier a kòrda bo ku nan por yuda bo ku un suma di plaka pa bo hasi un beibou, pa bo hasi un biahe, pa bo hasi bo soño bira realidat, kosnan ku bo mester i bo no tin e sèn e momento ei, bo bai buska un loan anto bo ta paga poko poko. Esei ta Island Finance. Meskos mi kier rekòrda bo tambe ariba e-post. E-post ta duna bo espasio pa bo shop online. Tin kosnan ku na Aruba bo no ta haya, pero bo tin mira e online si. Anto e ora ei e-post ta yuda bo pa bo shop online. Si bo ke mas informashon kon pa registrá, kon pa usa nan sistema i nan preisnan tambe, bo por App nan na sinku nuebe dos, sesenta ochenta i nan lo kontestá bo. Esei ta e-post. Blossom stay pa bo tambe ku e ambiente di kome dushi bo mesa di sinku di atardi en adelante. Esei ta Blossoms. Nan ta kushina bo dilanti, teppiyaki, mesa. Bo mesa bo tambe ta forma parti di e kushinamento. Esei ta loke nan ta duna bo aya na Blossoms. Pasa bishita nos sinku di atardi, bin den grupo di famia i kla bo ta. Gloria ta un bon lugá pa bo topa ku bo amistatnan òf bin ku bo famia i pasa ratunan dushi. Esei ta na Gloria. Gloria tin, por ehèmpel, Olive Garden, tremendo restorant, hopi popular. PF Chang, tremendo. E tin tambe Sizzle, ta warda riba bo. Bo tin Starbucks, Bo tin Starbucks so. Bo tin Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, kumida saludabel, dushon, ku tur e kalorianan nan ta pone tambe riba dje. I bo ta haya Stay and Play, muchanan por hunga, pasa ratonan dushi. Bo por wak bo movie tambe einan. Bo por bin for mainta kaba sinta trankil, bebe bo kofi i traha hasi bo trabounan trankil den un sekshon ku nan tin apart ku mesa. Pa bo, bo sa hasi bo kona riba bo laptop i traha trankil sin ku nan ta molestia bo. Esei ta na gloria. P'esei ban topa na gloria. For di mainta te ku anochi, aktividatnan nechi i dushi ku tin aya na gloria. Ban topa na gloria. E ku nos ta kontinuá, un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Forenses ta yega dokumentá aksidente i ora bo yega na bo seguro, Tur informashon ta ei kaba i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Smart Systems Security tin e sistema di alarma i tambe kámera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. I A to Z Roof and Home Restorations ta ekspertonan, dòkternan, profèsornan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Bo por yama nan awe na shete kuarenta i un, kuarenta i ocho dies i e personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container di un lugá pa otro. Tambe. Atco Heavy Equipment ta yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno kla kla pa bo ranka sali. Esei ta Atco Heavy Equipment. I e jusnan, Pulse Juice, e jusnan natural, e jusnan ku no tin kímiko, e jusnan ku ta bon pa bo salud. Anto ta bini diferente sabor, Ginger Juice, Lemon Tea Iced Tea, Awi Lamunchi, Ginger Lime, tur esei ta parti dje produktonan di Pulse Juice Aruba. Si bo ke mas informashon, wèl, bo mester tambe o bo ke pa nan hib'é na bo kas pa bo tin'é, 592 5257. Pulse Juice ariba merkado i awor aki hopi gustá. Den diferente lugá bo ta hay'é, entre otro Citgo Boulevard i Citgo Esoville tambe ta bend'é. Si bo ke kuida bo lomba oranan largo sintá na bo desk, e ora bo mester buska e stul di Sit on This di Office Systems. Sí, esaki ta e stulnan ku ta bo ta kuida bo lomba. Nan tin un tremendo servisio aya na Office Systems. Pasobra apart ku nan ta bende bo e stulnan di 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 Sit on This pa bo kuida bo lomba sin trahando oranan largo, nan ta bende bo tambe tur loke bo mester Pa bo oficina. Asina ta pasa bishita nan aya na Office Systems. CarQuest ta keda na Piedra Plat. E tin pa bo loke ta e e cosa pa service bo auto. Nan tin wiper, bombillo, pito, air filter, oil filter, fuel filter, azeta. Tur cos tapijt pa auto. Pa bo tene bo auto un smile riba caminda, bay CarQuest. I si bo ke pone bo auto kore bek pasobra na Aruba bo no ta haya piesa, CarQuest por yuda bo pa bo order e piesa i nan ta trese i ora bo tin bo piesa pa pone bo koi kore bek ariba kaminda. Antraco Plaza, esaki ta un luga ku tin diesseis negoshi, Antraco, bo sa unda tabata Antraco? Awel awor yama Antraco Plaza. Bo ta haya luga Kaminda bo por kumpra paña, Lendy Boutique, bo por kumpra pizza na Domino's Pizza. Bo por pasa un rato tambe na Fumato, dal un drink nechi. Bo por pasa tambe si bo ta deseá na un lugá ku nan tin einan mes ku ta saka kopia, ku ta saka kopia. Tur esei ta parti di loke nan por hasi pa bo aya na Antraco Plaza. Pasa bishita nos tin Ecu-Tree, nos ta bende muebles, nos tin pa bo tambe aparte di Ecu-Tree tambe nos por yuda bo ku e kumindanan Purely Green, kumindanan saludabel merdia i Rockstar Nail and Spa tambe t'ei pa por drecha bo huñanan etcetera etcetera. Esei ta Antraco Plaza. Fast Ticket and Branch ta kla pa book bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Bo ke bai Colombia, bo ke bai Hulanda, bo ke bai Merka, bo ke bai unda ku bo ke. Nan ta book bo ticket pa bo sin problema pa asina bo tambe bo bai unda ku bo kier i esei ta na Fast Ticket and Branch ku ta book e pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas, esei ta na Tanki Flip. Bo ta pasa tanki flip y nan ta bende bo bòter gas. Pasa drive thru, paga e bòter, bai patras, nan ta pone un saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen pa bo bai kuné. Y si bo mester pa uso komersial, tambe nan por yuda bo kunele ku ecogas. Nan ta bin yena e bòter, e tanki, segun nesesidat. A bira dos or mas kuater minuut den pito final di nos informenan di awe den Enfoke. Awe nos ta djamars trobe dia 21, 21, 21 di mart. Awe ta dia internashonal di Down Syndrome. Um, i na e parti final nos ke informa bo ku ayera tardi laat a yega Aruba e delegashon ku a bai di Aruba pa Hulanda pa atendé e di dos Paranda Rubiano ku a bira e Arubadag e aña aki einan na Hulanda. Nos tabata presente nos mes, pero nos yega djadumingu, e delegashon aki di e artistanan lokal a yega ayera djaluna tardi i nos tin ku menshoná bo ku nan tabata hopi kontento i hopi satisfecho ku nan bishita. Paranda Rubiano total success it had about if I'm mistaken according to the organizers about 3000 people in there I mean it was good it was good it was good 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 party good organized shout out to Cari Bank Edson Junior Anthony hey danki rumannan di curason thank you so much we had a ball I had a ball for sure Bradley too and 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 well after about five years um, I ain't gonna lie you it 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 did feel good it did feel good because you know you have like me I have a lot of friends and things down in Holland and so on guys in there I went school with girls in there I went school with etc you know all them things and then it was a good feeling to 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 see them back and then especially performing for them during the cold no? So it was good, it was it was very good. Well um you putting me on the spot here no I'm joking um no I want to thank first of all the the, the Lord Almighty for the, for, for the talent and yeah um again thanks to Edson Edson for sure for sure that I can remember Anthony also Kari Bang too and the whole crew Party Guy Hoben masha masha danki di corazon Gainan ki yong, hopi sabí, anto nan tin hopi drive i bos ta bai sigui pusha bai dilanti, rumannan. Yeah, we just come from Holland, you know, we was invited for the Paranda Rubiano, unda ta bai tin tabata tin yen Rubiano presente, ami cu Blacky, cu Galloway Junior, Jeon cu full su banda, e tabata algo otro for di loke ta Aruba Dag, but it was something a nice experience we could say, all the Rubians were happy to see the local boys in town. And you know what I mean, bringing the nice sweet soca music, bringing that warmth uh, from Aruba over there. And uh, trust me, it was a, a nice trip, nice trip. Um, I sang three songs on my way. Um, Mass must play. Bon, uh, sigur sigur dat un experiencia dushi atrobe Hulanda semper un publico hopi great. Uh, mi kier agradeci organisacion um, Anthony Arends, Kerry Bang, uh, Edson Junior, danki pa e bon trato. Gainan ki haci un tremendo trabou. Y mi ta kere cu esaki ta algo pa pa cuminsa haci tur aña y m'a pasa hopi great, experiencia tremendo. Bon, nos a m'a bay cu mi banda y nos tabatin un sorpresa pa e publico. Nos a presenta di sorpresa Irsais hunto cu Kilate, nos a canta un cantica hunto pa duna un sorpresa na e pueblo di Aruba biba na Hulanda. Ke men esey tabata e anochi, ami cu mi banda, anto nos tabatin dos surprise act. Bon, sigur sigur, Hulanda por spera hopi di mi aña cu ta bini. Manera tur hende sa, mi ta bai tuma un break chikito den islanan ABC y mi ta bai focus un rato riba Hulanda tambe y produccionnan internacional. E pueblo di Hulanda por spera hopi den zomer aki. Nos ta topa e zomer aki, nos tin diferente presentacion pa el mundo, Hoogstraten, nos ta tocando na Alemania tambe un fiesta, na Spaña tambe. Ke men tur hende ke ta pendiente den zomer nos ta hopi na Hulanda. Ta manda saludos pa tur nos hendenan na Hulanda. Love, bless. Esei pues ta Gion huntu ku bo ta ripará ku ta Joshua Bryson ta bai hasi interview. Paso bo a ripará e ingles village talk di guy no. E ta ta ègt nan ku nan papiando a la San Nicolas. Joshua Bryson ayera tardi a warda su hendenan kinan Gion pero tambe Blacky Easy B ku a yega ku e koloso blou for di Schiphol, Hulanda i nan ta masha masha kontentu i ta tin e oportunidat djasabra atardi anochi nos a nos a dinner, a dinner ku ku Gion ku su ku su direktor musikal mucha hòmber ki di fam Boekhout ku ta biba tras di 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 aeropuerto einan segun mi ta famia. Famia di mi di Milly, dus mi ku Milly a bai dinner ku nan, pa kolmo ta famia di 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 mucha homber ki ta sobrino di Sabino Boekhout, di STT, di sindikato di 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 Seitar, Bebe Boekhout, su sobrino. En tambe otro musikonan Armin Solonier, e direktor di merkadeo di Caribbean Mercantile Bank, tabata toka kitara etcetera. Nos a tin un dinner den un un restaurant. Manehá pa un yu Kòrsou, pero segun mi ta kuminda karibense dominikano ke men ma dal un galiña stobá ku aros blanko, pero mi ke sa mili dal un un kabrito stobá ku aros moro, ta tremendo. I nos a kombersá basta rato ku Gion i otro artistanan i nan tin plannan grandi i si tur kos ta bon den luna di yüli nan lo ta pa un bon rato na Europa, mi ke bisa Hulanda, Europa. I si tur kos bai bon, binticuater ora dot com tambe lo ta presente hunto ku nan pa asina nos informá Aruba kiko nos muchanan, nos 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 artistanan ta hasi aya afó, tambe pa entretené i ta mas serka ku e komunidat Rubiano, Yu Kòrsou i Boneriano ku ta bibá na Hulanda i asina nos sera e gap. Via binticuater ora dot com, via e plataforma di mas grandi di noticia di e islanan ABC, pa asina presenta, mustra tur hende kico tur ta pasando eyfo durante luna di vakantie, pero tambe tambe ta e luna cu nos artistanan ta presenta na varios pais den Europa. Pabien na tur e hobennan aki. Nan ta nan ta goed bezig Jeremy y mi ta mi ta desea nan tur clase di exito e promotornan pero tambe e cantantenan artistanan e musiconan mi a keda sorprendi di e profesionalismo y no solamente esey e smaak y e vision di e hobennan aki pa alcansa nivelnan mas aya. Nan ta goed bezig, ban spera cu nan soñonan por bira realidad, pasobra e lo haci nos tur mas orguyoso di loke ya nos ta riba tur di nan caba. A bira dos or mas diesun minuut, mi ta yama bo danki pa bo sintonia, nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos ta yama bo danki y nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia cu bo ta claba manera bolo preto na bruid tur merdia a traves di bo guia 88.9. Atrabes di Canal 55 riba Cable TV of riba YouTube of riba e pagina di Facebook di binticuaterora.com pa bo sigui Enfoke di serka. Mañan merdí nos ta primintí bo nos ta ei n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan! Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gran apertura! Probecha di nos 25 por ciento di descuento riba tur loke ta galiña na Simart. Unda bo ta laga mi sa, danki Setar, creando conexion pa nos tur. Setar NV, hey, celebrando 20 aña. Setar NV, atractivo tambe, conecta. Setar, innova. Setar, aportando na nos isla. Setar NV, Setar NV, nos compania nacional, creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida.